Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman i anonse ki gouvernman in swazir Adrian Mondon konman nouvo Sef Egzekitif SEYPEC. Lazans Proteksyon Sosyal i demann dimoun ki annan 64 an e 63 an e bann ki pou ganny 63 an avan le 31 Desanm pour fer laplikasyon pour zot resevwar zot pansyon sekirite sosyal an Zanvye. Prezidan Patrick Herminie i vizit lekol eksepsyonnel Roche Caiman e sant otizm North East Point pour vwar travay sa de lenstitisyon e sipor ki zot bezwen. Nou pas lo bann detay. Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman, Pierre Laporte, in anonse ki Adrian Mondon pou nouvo Sef Egzekitif SEYPEC e ki sa lakonpannyen pou osi aprezan annan en Depite Sef Egzekitif, sa i Brenda Gobin. Dan en konferans lapres bomaten, Minis Laporte in dir ki yer, pandan son rankont avek Madanm Romain, pa li ki'n demann Madanm Romain pour aret travay ozordi, letan i ti dir li konmkwa gouvernman in pran sa desizyon pour pa renouvle son kontra ki terminen lafen Zanvye 2026. E se plito Madanm Romain ki ti dir li ki i anvi pran son konze e ki ozordi ava son dernyen zour dan biro. Minis Laporte i dir ki desizyon gouvernman pour pa renouvle kontra Madanm Romain i enn stratezik an vi lenportans SEYPEC, akoz Madanm Romain i ser ansyen Vis Prezidan Ahmed Afif e son msye i MNA dan lopozisyon, sa i MNA LDS pour Anse Etoile, Georges Romain. Madanm Romain, son kontra ti pe al fini an Zanvye 2026, e parey tou gouvernman ki vini, nou regard nou lekip avek ki nou travay, nou regard laspe stratezik, laspe performans, laspe risk, laspe planifikasyon sak antite dan konteks ekonomik, devlopman ekonomik global. So, Miss Romain ti ganny enformen par mwan ki son kontra ler i vin a term lafen Zanvye, ki gouvernman napa lentansyon renouvle son kontra. So, Madanm Romain ti dir mwan dan sa konteks, i annan konze, etsetera, li ti dir mwan i ti a prefere al imedyatman. So, mon eksplik li si sa ki ou anvi, i oke, annou diskit en peryod kan ou pou ale. E i dir mwan i le al deswit. E la nou ti tonm dakor nou de ki nou kapab travay pour li al ozordi, lafen lazournen ozordi. Prezan konsernan rezon akoz gouvernman deside pour pa renouvle son kontra, i very simple, i tre senp. Madanm Romain i ser ansyen Vis Prezidan, i madanm en manm parlman ki dan parti lopozisyon. Si Madanm Romain ti dan en pozisyon ki nou kapab dir ki pa stratezik, normal, i pa ti pou en issue akoz i annan tou dimoun ki travay, ki siport parti lopozisyon, ki ozordi zot pe travay dan gouvernman. Me prenon kont ki Sef Egzekitif parastatal pli stratezik, asset pli stratezik pour sa pei, e risk ki asosye avek proksimite en fonksyonner lo sa nivo avek manm senior dan parti lopozisyon, i toutafe normal ki gouvernman i konsidere ki sa risk i tro eleve pour nou gard li. So, napa nanryen pour fer avek zafer ki lo lot kote. Nou konnen ki Madanm Sherine Francis, en lot legzanp tipik, son msye anfet i ansarz parti lopozisyon, e li dan en pozisyon pli o ki Madanm Romain, e son pozisyon i enn ki pe regard lekonomi, pilye lekonomi Sesel, petet akoz ki li i pa ankor ganny fer ale dan gouvernman. Wi, mon pa krwar se de keksoz egzakteman parey. Parey mon dir ou, Madanm Sherine Francis i dan en pozisyon senior, me son stratezikman, en PS tourizm, ou pa kapab konpar li avek PS en CEO, prenon kont kantite asset, kantite larzan. E sa pa ek nou, pa ek nou, sa Minis? Non, mon dir ou ek nou, pa ek nou, non. Kwa ki zot ti pe ekspekte Madanm Romain i fer between now ziska ler son kontra ki i fini an Zanvye, ki zot pa renouvle, ki zot ti pe ekspekte i fer? Oubyen si i kontinyen dan sa pozisyon, kwa ki zot ti ekspekte i fer? Eski i pa'n delivre? Kwa ki'n fer mal, apard ki in sorti dan en fanmir ki son frer in en vis prezidan e son msye en MNA? Kwa ki'n fer mal li konman en profesyonnel? Mon krwar ou pe miss the point, Michelle. I pa'n fer nanryen mal, mon fer kler, i pa'n fer nanryen mal. I zis ki risk ki sa madanm, proksimite avek Vis Prezidan. Kalite sa risk, kalite sa risk. I annan risk partaz lenformasyon, i annan risk devwal plan stratezik ki gouvernman i annan, ki tonm dan lanmen en parti lopozisyon, ou en adilt, en zournalis, ou devret konpran sa. OK, mon fer kler. I annan kantite dimoun ki dan parti lopozisyon ki pe travay ozordi ek mwan dan Minister Finans. OK? Zot pa en risk? Non, pa sa, tou risk, tou risk i annan son nivo. Mon dir ou keksoz, Michel, zot de. Dizon demen ou ti Madanm Clive. OK? Clive i CEO Télé Sesel. Ou CEO SBC. Ou krwar zot ti pou travay ansanm? Zot de lorganizasyon ti pou les zot travay? Enn nan zot ti pou swazir pou step down. Good practice enternasyonal. Mwan, ler mon staff World Bank, okenn manm mon fanmir, i kapab mon kouzen, mon neve, okenn dimoun asosye avek mwan, napa drwa ganny anploye until ki mon kite. IMF i parey. So, gouvernman i evalye sa bann risk. Sa mon dir ou, tou keksoz i annan nivo risk. Akoz zot pa ti esper son kontra fini? Be akoz li ki'n anvi ale. Be li ki'n anvi ale. Zot ki'n apros li pour dir li sa. Pa pe renouvle. Akoz dan kontra, i stipulate pour dir en serten peryod letan, sa de parti i bezwen pour tonm dakor, pour donn konman notis. Eski annan lezot dimoun dan SEYPEC, vi ki zot war SEYPEC konman en lakonpannyen sitan enportan, stratezik, annan lezot dimoun dan ki zot krwar i asosye avek lezot parti politik ki zot santi bezwen sorti dan SEYPEC osi? Oubyen sa i aplik zis pour Madanm Romain? Ozordi, mon pa war okenn dimoun ozordi ki dan mon lespri pour dir sorti imedyatman. Be selman in arive dan lepase, bann rapor lo behavior Madanm Romain, ki in donn lenformasyon lopozisyon, depi ler ki i SEYPEC, anfet, in fer en pe lannen SEYPEC avan ki i vin CEO. Eski i annan sa bann reperkisyon ki'n ganny arive kont li, ouswa bann investigation ki'n ganny fer kont li, konmkwa ti donn lenformasyon lopozisyon sa letan? Get mwan, Madanm Romain ler i ti travay SEYPEC, anba nou gouvernman, i ti en junior staff. Madanm Romain ti vin en senior staff dan SEYPEC. Annou rapel ki ti en nutritionist, sorti Minister Lasante, ki ganny sipor SEYPEC pour li fer son letid avanse, pour li ariv la ozordi. OK? Annou get sirkonstans osi, mon les bann dimoun ki fer politik lo Facebook fer, mon pa pou fer mwan. Annou get sirkonstans osi ki Madanm Romain ti ganny mete la. Sa ve dir fodre dan menm parti, dan menm parti politik pour kapab travay dan gouvernman? Non, non, Clive. Wi, Clive. Konbyen dimoun ki ou konnen dan LDS ki travay dan gouvernman? Wi, be sa ve dir oubyen lafanmir Afif ki pa pou zanmen kapab ganny travay dan gouvernman. Be mon krwar zot tou la, swa zot pa anvi ekoute, you deliberately missing the point. Mon fer kler pour dir napa nanryen pour fer avek fanmir Afif, fanmir Laporte, fanmir Camille, e sa madanm, son proksimite avek en dimoun ki depite en parti politik ki dan lopozisyon, i fer li pa tenable pour li kapab reste dan pozisyon, vi ki risk i annan. Be mannyer nouvo CEO SEYPEC pou ganny swazir? Be CEO SEYPEC i pou ganny apwente by Prezidan as per seksyon, as per PEMC Act, an konsiltasyon avek Minis Finans. Sa ve dir pou napa en advertisement pour CEO, sa nouvo pozisyon, pou napa en interview, sa dimoun ki zot annan plan apwente pou zis ganny apwente? En interview in ganny fer par mwan. I annan en dimoun ki ganny selekte. Lalwa i permet Prezidan avek son Minis Finans pour swazir en CEO, e se sa ki pou ganny fer. Be ou krwar ou ki'n travay dan World Bank, this is best practice, is this the best way forward pour Sesel, ki ou zis ou zwenn avek en dimoun ki zot krwar i pa en risk, ki kapab fer sa pozisyon e i ganny apwente? Ki rol board sa ve dir? Akoz pa ouver sa prosedir pour lezot dimoun ki annan equally competent, kekfwa ki napa osi sitan risk, parey ou dir, ki Madanm Romain pour zot vin diriz SEYPEC? Akoz pa'n fer li? I pa zis en dimoun ki mon'n leve bomaten mon'n swazir, i en dimoun ki nou'n fer background check lo la. Msye Adrian Mondon ki pou vin CEO, Madanm Brenda Gobin ki pou vin Deputy CEO. Background check, sa ve dir nou'n ganny diskite, nou'n ganny de trwa non, nou'n ganny flote avek, nou'n diskite internally, mwan ek Prezidan, avek serten konseye. Ki son konpetans, ki son bagaz? En dimoun ki travay SEYPEC, ki annan plizyer leksperyans dan SEYPEC, enkli dan shipping, parey ou konnen, ozordi tankers i enn bann pli gran loperasyon SEYPEC. E pa en dimoun ki nou zis pike la deor akoz nou anvi pik en dimoun. Si ou pe dir Msye Adrian Mondon i trouv garson en ansyen minis dan gouvernman US, i napa akoz sa in zwe osi pour li vin swazir? Non, mon ti ganny plizyer non, non. Mon dir ou akoz. Ou kapab check son CV, ou pou war pour dir en dimoun kalifye. Board SEYPEC in aksepte? Board SEYPEC pe meet ozordi pour deside si pou aksepte pour apwent. Ki swa board SEYPEC i annan? Board i kapab rezete, i kapab retourn kot nou, i pa aksepte, ouswa board i resign si zot pa anvi. Lalwa i dir koumsa, Prezidan, an konsiltasyon avek Minis Finans, i apwent CEO. Nou ti annan en swa, wi, nou ti annan en swa pour nou advertise, etcetera. Be nou'n swazir, pour rezon stratezik, mon repet sa parol ankor, pour nou menm Msye Mondon konman CEO. E sa rol Deputy CEO, i en nouvo sa? Dan SEYPEC, wi. Savedir en pos in zis ganny kree? I pa zis ganny kree, lalwa i provide pour annan en Deputy CEO. Wi, be selman ti napa avan, koriz mwan, eski ti annan en Deputy CEO pandan sa dernyen... Pa bann dernyen lannen ki mon konnen, e mon krwar aktyelman i en risk pour napa en Deputy CEO pour en konpannyen as big as that. E se en desizyon board oubyen i ou desizyon gouvernman? Parastatal, lakonpannyen ki gouvernman i annan, i ansarz, ki zot pou revwar lo en pwen stratezik, lekel ki ansarz? Gete, nou pou enform zot as and when desizyon i ganny pran. La pour le moman napa desizyon ki ganny pran lo okenn lezot parastatal. Si i annan demen bomaten ki ganny pran, Lendi ou a konnen. Si i annan dan en mwan ki ganny pran, ou a konnen dan en mwan. Si i annan dan en an ki ganny pran, ou a konnen dan en an. Me selman ki sa i fer an term profesyonalizm, job security Sesel? Akoz si en kestyon ki letan en dimoun i kapab travay, delivre, sa lakonpannyen i montre son performans atraver son financial figures, tangible proof, napa konsern kont sa dimoun, en nouvo gouvernman i vini, sa dimoun i ganny tire dan sa pozisyon, oubyen ou dan sa ka la, akoz son afilyasyon, son msye, son frer, ki sa i vedir an term dimoun anvi okip bann pozisyon kle dan pei? Akoz sa vedir ou kapab nenport ler ou ganny war dan en kalite fason, ou ganny met deor. Michelle, tou ta pou arive. Oubyen realistik, si gouvernman, sa gouvernman ki la, si gouvernman LDS, si gouvernman SUM en zour i vini, tou ta pou parey. Annou realistik nou tou lo latab, otour sa latab, annou realistik nou tou. OK? Demen, si mon annan en ser ki CEO, I don't know mwan, Nouvobanq. OK? Gouvernman ki vin o parti, mwan, mon vin depite, mon parti US. Ou krwar sa gouvernman ki vini pou konfortab pou kit mon ser? Si i dir mwan wi, i pe koz manti avek nou tou. Savedir ou aksepte, ou aprouve sa ki gouvernman avan in fer alegasyon konmkwa in met dimoun deor. Savedir ou war sa i OK. But this is the way the world is. Sa ki'n arive avan pandan sa dernyen 4 an, 5 an, i akseptab pour ou? I pa akseptab si tou dimoun partou in ganny tire parey sa lalis ki'n pibliye lo Facebook. Si dimoun ki dan pozisyon stratezik in ganny tire, i normal, mon ekspekte. Miss Romain ti dir mwan i ti ekspekte pou sorti. E ansyen sef egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, in donn son reaksyon swivan deklarasyon Minis Laporte. Madanm Romain i dir ki depi le 3 mwa pase, i ti'n ekri Chairman Board SEYPEC pour eksprim son lentere pour renouvle son kontra. Madanm Romain in osi dir ki i dezapwente tande ki li ki ti dir avek Minis Laporte konmkwa i anvi kit SEYPEC ozordi akoz sa pa leka. 3 mwan davans, ou annan sa opsyon pour mwan demande si mon annan lentere pour mwan renouvle mon kontra. E mon ti ekri board chairperson, mon ti dir li pour dir mon annan lentere. E sa ti pas lo en sou-komite board, which is the Nomination and Remuneration Committee of the board. E sa board ti rekomande pour al lo main board, e board meeting ti pou pe fer ozordi, kot zot ti pou pe aprouv mon demann pour mon renouvle mon kontra. Me anefe, zot pa'n kapab diskit sa akoz desizyon ki ti'n ganny fer depi yer pour gouvernman konman shareholder apwent en nouvo CEO. E lefe ki mon'n tande pour dir sete mwan ki ti dir mon anvi ale, mon ti a kontan met lo rikord ki mwan mon ti ganny kriye par Minis Laporte pour vin dan son lofis yer bomaten. Ler mon'n ariv kot li, i demann mwan koumsa si mon konnen akoz in kriy mwan, mon'n dir li non. E in get mwan, mon'n dir li, konmsi prezan mon'n mazinen, mon dir, eski i annan pour fer avek mon kontra? In dir mwan wi. In dir mwan, ou ti mazinen mon ti pou vin dir ou sanmenm. E mon'n dir li, OK. In dir mwan pour dir gouvernman in pran en desizyon pour zot apwent en nouvo CEO, e alors, pour SEYPEC, e alors gouvernman napa okenn lentansyon pour zot renouvle mon kontra. A sa pwen la, mon'n demann li, be akoz? E la, mon'n demann li si i annan pour fer avek mon performans, e in dir mwan koumsa non, napa nanryen pour fer avek ou performans. Annefe, sa i en desizyon stratezik ki gouvernman in pran, e ou menm ou bezwen realize, Sarah, pour dir kot ou pe asize, you are a bit too close to the other side. E alor, mon'n konpran li, e mon'n dir avek li, be ki the next steps, ki nou pou fer pour sa tranzisyon. E la, i dir mwan koumsa, be ou kontra i fini an Avril. E se la ki mon realize pour dir i pa konnen kan mon kontra i fini. E alor mon dir li non, mon kontra i fini an Zanvye, lafen Zanvye. Mon demann li, be eski mon pou travay ziska lafen Zanvye ou, e la, se a sa pwen la ki li i pe mazinen, e apre i dir mwan koumsa, be non, annou fer li demen. Demen. So mon dir avek li, sa ou pe dir mwan demen i mon dernyen zour dan lofis? In dir mwan wi. E apre in dir mwan i pou fer sorti en kominike, e ladan in dir, be ok, mon ava mete pour dir ou'n resign. Mon dir li non, mon pa'n resign. E apre in menm osi dir mwan pour dir sa i en desizyon ki i pa'n kontan pour li vin dir mwan li menm. Me selman in ganny demande pour li dir mwan, akoz i konn mwan, i konn mon msye, alor i pa ti en keksoz fasil pour li fer. Apre, mon dir li ok, ler mon pe ale, in dir mwan, "You will be okay out there in this world." Se tou. E Madanm Romain in dir ki in tonm dakor avek board SEYPEC ki pou annan en handover avek nouvo lekip direksyon sa lakonpannyen. Madanm Romain in presize ki lannen pase, avan peyman taks e dividend, SEYPEC in fer en profi anviron 31.9 milyon dolar oubyen 478 milyon roupi. Ladan, SEYPEC in pey gouvernman 250 milyon roupi dividend e konman taks 108 milyon roupi. Larestan sa larzan, 120 milyon, in ganny remete dan SEYPEC pour envestir dan son bann proze kapital akoz SEYPEC pa ganny bidze avek gouvernman. I alor santi ki in ganny viktimize akoz li in toultan fer son travay dan en fason profesyonnel. Mon konnen ler ou en CEO ou dan en pozisyon, i pa pour lavi, e ou pa sipoze ekspekte la pour en kantite letan, akoz sa bann pozisyon i bouze. Me selman lefet ki performans ki SEYPEC i annan, e mwan, personnelman, mon konnen pour dir performans SEYPEC ti bon, SEYPEC ti en lakonpannyen ki ti pe fer profi, mon bann appraisal ki mwan mon'n gannyen tou le lannen avek board, akoz board i set bann KPIs pour mon pozisyon. E tou mon bann appraisals, mon'n byen fer. E mon pa vwar okenn rezon akoz en dimoun pou tir en dimoun ki ti pe fer en louvraz byen dan lakonpannyen. E lefe ki Minis in dir pour dir petet sa risk ki annan avek sa pozisyon, petet mon ti ava kapab pe donn lenformasyon lot kote. Mwan, zanmen mon'n deza, toultan mon'n fer mon louvraz, mon'n fer mon travay dan en fason profesyonnel, e zanmen mon kapab melanz nou louvraz avek mon lavi prive. So, i en keksoz ki mon santi, wi, i en serten form of viktimizasyon, akoz si ou pa pe siport sa parti ki o pouvwar, i vedir ki zot pe war ou konman en risk. Me nou tou, anba Konstitisyon Sesel, mon krwar nou tou nou annan en drwa pour nou annan en pwennvi politik e menm partisipe. E mwan, mon ti en dimoun, wi, mon msye i en MNA, e mon frer ti deza ex-vis prezidan, e zanmen in arive kot mon'n partaz lenformasyon lakonpannyen dan en fason ki pa ofisyel. Ler sa pozisyon ti ouver pour sef egzekitiv, mon ti deza sef egzekitiv par enterim dan SEYPEC pour en an avan. E mon ti apply akoz ti annan en interview process, so ti en pos ki ti ganny advertise dan Nasyon. E mon krwar ti annan apepre 12 dimoun, si mon pa tronpe, ki ti apply pour sa pozisyon. E ti annan, si mon pa tronpe, ti annan kat ou senk dimoun ki ti ganny shortlisted. E sa kat, senk dimoun mon ti parmi. E nou ti bezwen fer en interview, nou ti bezwen fer en psychometric assessment, e i pa ti keksoz fasil. E mon mazinen mon ti sorti venker dan sa prosesis, e board ti rekomann mon apwentman, e ti annan en rapor vreman detaye lo sa prosesis an antye. E sa ti ganny soumet avek Minister Finans e a sa letan avek Prezidan ki ti aprouv rekomandasyon board. So se sa ki mannyer mwan mon ti ganny apwente, mon pa ti zis ganny apwente par Prezidan, i ti en keksoz ki board ki ti rekomande. E ta apremidi, Board SEYPEC in konfirm lapwentman Kaptenn Adrian Mondon konman nouvo Sef Egzekitiv. Depite Sef Egzekitiv i Brenda Gobin. Zot lapwentman i pran lefe demen. Board SEYPEC i dir ki zot in pran sa desizyon swivan konsiltasyon avek Minister Finans ek Biro Prezidan. Dimoun ki annan 64 an e bann ki annan 63 an oubyen pe al ganny 63 an avan le 31 Desanm, zot kapab konmansman Lendi al fer zot laplikasyon pour zot resevwar zot benefis sekirite sosyal. Sa i la ki laz retret pour sekirite sosyal in sorti 65 an pour vin 63 an. Se Roma Edmond, Sef Egzekitiv Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres. Nou pe lans en lapel avek tou dimoun dan sa de laz pour zot kapab konmans vin devan e konmans fer zot laplikasyon konmansman Lendi. Akoz ki nou bezwen fer li boner posib, se akoz i annan en prosedir administrativ ki vin avan, e by le 1er Zanvye, bann dimoun i ava fer zot, sa lalwa i vin an fors, e la bann dimoun ki'n fer zot laplikasyon lafen Zanvye, zot konmans ganny zot peyman. Savedir sa ki ganny 63 an, 64 an, by le 31 Desanm, sa? By le 31, yes. Nou annan 1435 dimoun ki pou qualified pour kapab fer sa laplikasyon. Avek sa en pti pe plis ki 1400 dimoun ki'n kalifye pour fer zot laplikasyon pour sekirite sosyal pour sa lannen, ASP in fini fer zot prozeksyon ki pou annan en pti pe plis ki 2000 dimoun ki pou osi kalifye an 2026 pour fer laplikasyon pour pran zot pansyon sekirite sosyal. Nou lalwa i fer provizyon ki i ganny kalkil dapre dat laplikasyon. Me selman, nou pe ankouraz zot pour al dan zot bann distrik respektif pour zot al ranpli zot bann form laplikasyon. Nou osi annan provizyon pour zot kapab ranpli laplikasyon dan lasanm nimero 10, Ocean Gate House, toulezour depi Lendi a Vandredi. Me selman si zot, i preferab ki zot al dan zot bann distrik respektif avek zot bann dokiman. Zot kart idantite, sertifika nesans, avek zot kart labank. Pour le moman, sa lalwa i an fors depi Avril 2025, kot si en dimoun i pe ganny fon pansyon 3250, par lao 3250, la i kalifye 6150. Bann dimoun ki pa kalifye ditou fon pansyon, la zot ganny 6650. Bann ki zot larzan i pa anba 3250, la zot ganny 6400. Eski zot annan nide petet koz ek Minister Finans pour revwar sa lalwa ki sekirite sosyal, parey ou'n dir, i en drwa en dimoun ki i gannyen, no matter what, ki fon pansyon, ki kantite fon pansyon i pe gannyen? Pour le moman, sa diskisyon in ganny etabli, in ganny fer. Me selman, ankor en fwa, nou pa ankor kapab finalize, me pour le moman, i pou reste li parey i ete, until ki ava annan lezot diskisyon, petet ek Minister Finans ansanm avek pansyon. Akoz si sa i sanze, pansyon osi bezwen involve pour nou kapab annan en diskisyon across the board. So nou isi, lazans, nou manda nou, se fer sir ki sa bann desizyon ki ganny pran avek gouvernman, nenport ki rate ki gouvernman i etabli, nenport, nou manda se fer sir dimoun, i ariv kot dimoun, e son process i ganny fer, e nou enplimant li. Zis pour note ki i ekspekte annan en logmantasyon 800 roupi dan pansyon sekirite sosyal apartir Zanvye 2026, e ASP i dir ki osito ki sa i ganny gazete, zot pou fer sa lanons. Lasanble Nasyonal in termin son travay pour sa lannen sa ti yer e zot pou retourn dan Lasanble, Lasanble pou rekomanse an Zanvye mwan prosen. Me avan terminen, zot ti aprouv lamannman dan lalwa deklarasyon byen, lobligasyon finansyel e lentere biznes par bann o zofisye dan servis piblik. Sa lamannman pe retourn sa provizyon dan lalwa orizinal ki dir ki en o zofisye i bezwen deklar byen son konzwen oubyen zanfan, en provizyon ki ladministrasyon avan ti retire. Vis Prezidan Sébastien Pillay, dan son prezantasyon, ti dir ki sa prozedlwa i en fason pour annan plis latransparans. Mon konnen i annan largiman ki'n ganny avanse ki si kont prive en dimoun i son kont prive, me selman si sa kont prive atraver travay ki ou sa zofisye piblik ou fer, i pe ganny larzan, then i pou neseser, wi, ki i annan en deklarasyon byen e parske sa ki lalwa pe anmennen pour nou fer. Mon note, Madanm Speaker, ki atraver bann diferan leak an se ki konsern bann papye, par egzanp Mossack Fonseca Papers oubyen Panama Papers dan offshore, dan bokou ka in ganny vwar ki ler i annan bann politisyen, se bann zanfan sa bann politisyen, menm anba laz, ki ti detanter zot bann shares oubyen bann akizisyon ki zot in fer atraver bann offshore companies. Savedir sa i en fason ki zot in servi pour kasyet zot bann byen lo zot zanfan e lo zot konzwen. Dan deba ki ti swiv, bann manm US ti prensipalman refer avek lalwa orizinal ki ti antre an fors an 2016. Ler Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Business Interest Act of 2016 ti ganny adopte, son lobzektif ti kler: protez lentere piblik, anpes koripsyon, anpes anrisisman ilegal e elimin konfli lentere. Sa lalwa ti demande ki bann public persons, depite, minis, PS, CEO, bann parastatal e lezot, i deklar zot prop byen, zot liabilities, me osi byen ki lentere biznes, zot spouse e bann manm fanmir ki depan lo zot. En lot komanter manm US i ki benefis bann tranzaksyon koronpi i rarman lo sa dimoun ki pe fer sa koripsyon. Souvandfwa nou konnen koripsyon pa ganny fer an piblik li. I rarman lo non nou konman bann zofisye piblik, i rarman lo non sa Prezidan, i rarman lo non Vis Prezidan, i rarman lo non nou, nou menm konman manm Lasanble. Pli souvan i ganny fer atraver, parey nou pe dir, sa bann manm fanmir e nou bann fanmir pros, e osi ganny fer atraver bann asset ki ganny met anba non lezot dimoun, nou kapab dir, oubyen biznes ki ganny anrezistre lo non fanmir. I pour sa MNA, i pour sa VP, i pour sa Prezidan, me selman i met li, sa biznes, lo non en lot dimoun. Lo kote LDS, ki ti retir sa provizyon an 2021, pa sa lamannman ki ti devret devan Lasanble, me en lalwa pli modern. Sa ki nou bezwen, se en lalwa ki performan e en lalwa modern ki reponn a legzizans sa ki nou anvi. Malerezman, sa ki devan nou ozordi, i pa en tel lalwa. Mon ti dir bomaten, ki mon ti pou dir apre midi, e les mon dir la, sa ki nou pe fer la, ankor enn fwa, se a rush job. Nou'n sakrifye quality for speed. Nou sel lentere, anfen non, pa nou, zot sel lentere, Vis Prezidan, se pou kapab dir, la la, en lot promes 100 zour in ganny realize. En lot pwen sorti kot sa parti, se ki fodre rod fason pli inovativ pour adres sa bann zafer labi. Zis vin avek sa legzanp, nou pou bezwen fer tournen pour nou fer sir ki politisyen pou pli responsab, ouswa public servant. Mon pa krwar i the right approach. Mwan mon krwar nou ti devret asize, mazin bann lezot fason pli inovativ pour nou kapab tackle sa zafer labi avek byen Leta pour en endividi. Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan Pillay ti dir ki sa lalwa pe al dan bon direksyon. In set out sa ki nou le fer. In menm annan konsesyon lo lapar gouvernman lo sa ki nou le fer. Zot in koz lo persekisyon, napa landrwa dan sa lalwa ki dir ki retrospektiv. Nou ti'n kapab al pli lwen nou. Nou ti'n kapab dir pour dir sa lalwa pou pran lefe 2021 ler lamannman ti pase. Nou pa'n dir. Akoz? Akoz sa bann dimoun ki ava annan zot case ki zot in anmennen, al devan ACCS al fer li. Sa ki nou pe dir pour dir nou gouvernman going forward, nou pou fer sa. Dan vot final, 17 manm US in vot pour, 13 manm LDS in vot kont e napa personn ki pa'n vote. Pandan lazournen ozordi, Prezidan Patrick Herminie ti fer en vizit kot lekol eksepsyonnel e sant otizm. I ti akonpannyen par Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, e osi Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers e Lenvestisman, Pierre Laporte, parmi lezot o zofisye. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti ganny sans al fer vizit ozordi lazournen. Son premye vizit ti kot lekol eksepsyonnel, kot in ganny loportinite pour vizit lekol e apre asiz avek bann responsab lekol pour fer diskisyon lo bann pwen for e pwen feb sa lekol. Benjamin Vel, tyermenn konsey pour lekol eksepsyonnel, i dir ki enn bann langazman ki Prezidan in donnen pour lannen prosen, se pour konstri en nouvo fasilite pour bann zanfan avek bezwen spesyal. Miting ti tre pozitif, nou'n ganny en sans met nou bann defi devan, ganny en sans met en pe nou bann problenm, me selman nou pa'n fokaliz zis lo problenm, nou'n osi koz en pe lo bann ki vizyon nou annan, ki bann sanzman neseser ti a bon pour lekol, dan kat domenn an partikilye, lo kote lenfrastriktir fizik, dezyenm, nou'n get en pour resours imen, trwazyenm, nou'n get devlopman profesyonnel, savedir training, epi osi en pe bann materyel, bann lekipman ki bann teacher pou bezwen, ouswa bann dimoun spesyalize pou bezwen pour kapab travay avek bann zanfan. Enn bann keksoz ki dimoun pa realize, i pa parey en lekol regilye. Defwa bann teacher i ganny morde avek zanfan, defwa zot ganny tape, e menm defwa i annan serten zot bann keksoz personnel ki kase, parey zot linet, serten lekipman ki zot annan. E i pa parey lekol regilye kot nou kapab dir, annou sispann li pour 5 zour. Ou pa fer sa isi. Ou bezwen travay ek sa zanfan, gete kot sa iperaktivite i sorti, gete kot sa lagresyon i sorti, e koz osi avek sa teacher, akoz li osi in ganny tromatize, in ganny serten injury avek sa bann keksoz, e sey etabli en relasyon, en rapor ant toulede. E menm en keksoz ki nou'n sey met devan Prezidan, se ki fodre nou get en pe package ki bann teacher i gannyen. Apre lekol eksepsyonnel, Prezidan ti al vizit sant pour zanfan avek otizm. E laba, in osi ganny sans pour vizit sa sant e diferan fasilite ki annan. Michael Anouris, direkter sa sant, i dir ki zot annan apepre en karantenn zanfan ki vin kot zot e in azoute ki Prezidan pe donn tou son sipor e pou travay ansanm avek zot. Ozordi nou'n ganny delegasyon Prezidan avek son tim, ek Minis Laporte, avek Minis David Pierre pour Ledikasyon. Zot in vin vizit centre pour get en pe ki mannyer centre pe operate, nou bann challenges ki nou pe rankontre, osi nou bann good things ki nou pe fer osi. So, en pe sa li menm lobzektif vizit ki in vini pour ozordi. Pour le moman, petet nou main defi ki mon kapab dir, nou annan bokou bann lenfrastriktir. Apre osi, nou dan prosedir pour nou pe rekrit nou bann nouvo travayer pour konmans travay avek nou. So, sa petet li menm en pti pe ki bann difikilte ki pour le moman ki nou pe rankontre avek centre li menm. Ok, depi kan zot in ouver e i paret mwan zot annan zis de travayer, en? Centre in la pour en bon pe, pour almost 6 to 7 years i la. Avan i ti prive e ledikasyon in fek pran li lannen pase. E mwan mon'n fek konmans antre dan pos an September. So, pour le moman, wi, nou annan nou de travayer, me selman nou dan sa process kot nou pe recruit dimoun pour nou konmans travay kot nou. Selman la, an se moman, nou annan nou bann part-time profesyonnel sorti Sid Afrik, Star Academy, ki pe ed nou avek centre pour operation of donn therapy, assessment pour bann zanfan. E zis apre sa vizit, Lofis Prezidan in anonse ki lannen prosen, gouvernman pou inisye en proze pour konstri en batiman pour tou zanfan avek bezwen spesyal. Nou konmans nouvel sports avek lev pwa. Dan African Youth Games ki pe fer Angola, Sesel in ranport son premye meday lor dan sa konpetisyon lev pwa. Ozordi, nou bann atlet in ranport ankor sis meday an total, sa i trwa meday lor ek trwa meday larzan. Meday lor ti ranporte par meyer zenn atlet pour 2024, Sharina Anthony, dan kategori 55 kilo, tandi ki meday larzan ti ranporte par Chloé Testa dan kategori 58 kilo. An tou i fer set meday ki Sesel i ranporte dan sa konpetisyon Angola, apre ki judoka Emmanuel Batin ti ranporte meday bronz pli boner sa semenn. E dan basketball, Beau Vallon Heats i lev lakoup sanpyon SBF Cup pour bann zonm premye divizyon yer, letan zot bat PLS Hawks lo skor 100 lo 92. Basketball direk, sa ti fason dekrir sa katriyenm rankont ki ti enn desizif ant sa de lekip. Esparon i perdi posesyon devan Le Chang Team, Boucheron ankor direk, Timmy Adam i pran li fasil. Darius Adam devan son frer Timmy, me ki de rival lo kort pa fer okenn fot ek son jump shot. Beau Vallon Heat 22, pa lwen deryer lo 18 pwen, PLS Hawks ti pe vini. PLS ankor, Esparon i war Kafrine lib san okenn gard. Me touzour ek larepons, Beau Vallon Heat ti la. Zenn talan, Wamweli, i fer konte tou le de free throw, drwat pour drwat dan basket. Lavantaz 4 pwen, Heat 26, 22 pour PLS. PLS Hawks i antre lo kort ek en pli bon lenerzi dan zot zwe. Sa lekip dan rouz ti dousman antre dan laganm match ki ti deranz en pe zwe Heat. 32 30, James i fer vin 32 pour Heat. Me PLS ti tourn vitman e zot defans ti reste sere, ki pa ti fasil ditou pour Heat. Pour PLS Hawks, nou wi si mouvman otour defans Heat, rezilta ti en basket fasil. Dezyenm kar, 41 40, PLS Hawks i pas devan. Nou tourn lo kort ankor pour kar swivan, en match konpetitif, pa zis ek lizye, me osi lo kote non sa de lekip, la ti annan bokou pour perdi. Esparon i protez boul byen, Kafrine i ofer lasistans, e i osi fer konte son basket fasil. Sa parti match, taktikman Heat ti pe apiy en pe lo 3 pwen, parski par ler PLS pa ti pe donn lespas, Boucheron i fer konte. Avan sa, skor ti 58 59, e li i met Heat 61 e PLS 59. Big man Okafor i mouvman byen dan D, e fer fini avek boul lo target, basket. Sa bann 3 pwen Beau Vallon Heat ti kadre, 68 63, Beau Vallon Heat i mannev zot lekor byen dan sa enn kar. Katriyenm kar zwe ti serye, aprezan Denzel i al direk anba board, James i rat rebound e balet i entertain lafoul en pe. Pour PLS, Sena i perse fasil e i rekonpans son lekip avek en boul dan basket. Bann tel moman koumsa, tou pwen i enportan parski keksoz i sanz vitman dan sa sport. 22 segonn pour Beau Vallon Heat lev lakoup, skor 82 78. Esparon i pran en desizyon leker, i swazir 3 pwen konman sel opsyon, i pa'n ni dout son lekor, e sa ti pey fre. 1 pwen lekar, 82 Heat, 81 PLS Hawks, game on. Lo free throw, kaptenn Heat, Adam, i met son lekip lo 83 pwen, PLS 2 pwen deryer. Ankor en zoli zwe sorti kot Esparon, ki ti met nou debout lo bout lipye, kot i tir en lota minisyon dan son pos, i annan ki dir determinasyon, me mwan mon dir sa mazik. Lo dernyen segonn, i fer tou li menm, e fye son koekipye, Kafrine, ki rekonpans determinasyon son kaptenn. Lo dernyen segonn, i lev tanperatir dan landrwa, 83 83, Victoria Gym ti'n santi sekous. Zoli comeback, me ladesizyon sa de lantrener ki ti pou konte prezan pour sa overtime 5 minit, san en big man lo kort, PLS i deside zwe 3 pwen, lekontrer avek Heat, ki ti pasyante, zwe senp e kree sans senp. La pour PLS Hawks, desizyon zwe 3 pwen ti mord zot menm, san en big man, i difisil pour krwar, me napa en rebound ki PLS ti arive atrape dan sa 5 minit zwe. E la nou pe koz toulede, offensive rebound e osi defensive rebound. La en legzanp dan sa zwe. James lo free throw, balet i spin, take off e rebound, ek trwa zwer PLS toulotour li. Me lavantaz zwe 3 pwen, se si basket i antre, ou ferm lekar pwen pli vit, me son dezavantaz ti pli riske ki son lavantaz, parski menm si Esparon li i trouv target, se ki bokou fwa, sa bann 3 pwen ki zot in shoot in mank target, ki ti evidan lo skor, 100 lo 89. La ankor en lot zwe pour prouv mon pwen, Timmy i rat basket e son koekipye i fasilman pran kontrol anba board. Rezilta match, PLS pa'n mal zwe ditou dan sa kat match, sirman zot in montre ki zot ankor en lafors, me Beau Vallon Heat ti zis annan sa pti bout an plis. Skor final 100 lo 92, lakoup i mont Beau Vallon, e pa zis sa, zot in fer li back to back. Konnen ki'n arive, nou annan ki Hawks in koste nou, nou'n pran lavantaz 6 pwen e tou nou zwer i skor. E nou de Coach Steven, nou'n dir zot, annou zwe konman en tim, e se sa ki nou'n fer sa dekalaz ki nou'n ariv dan extra time. E letan dan extra time, nou'n pouse, nou'n eksplik zot, nou zwe konman en lekip, win as a team. Nou dedye sa viktwar pour Chris Andre, e mon krwar i en pilye pour sa tim, in ed nou tou sa letan, lig antye, me i pa la ozordi, mon krwar sa viktwar nou dedye pour li. Pa kestyon ki nou'n al lo 3 pwen, e sa ki ti, sa Beau Vallon pe donn nou. Ou konpran? Akoz zot pe compact andan, akoz nou'n fors Beau Vallon sorti dan man to man, dan sa series si ou gete. Zot in tonm lo zone. So ler zot zwe zone anba, nou napa en big man, i pli difisil pour nou zwe andan. Mon premye lannen avek Hawks, lekip pankor adapte avek mon ideolozi, akoz sak coach i annan son filozofi basketball, e mon believe with more discipline, respect to training, we can be a better team next season. We did it! Beau Vallon Heat! Yes, I! Dan foutbol, lekip Bazar Brothers i rat loportinite pour mont premye lo latab Premier League ABSA, ler ki zot fer match draw kont lekip Real Maldives, lo skor 1-1. Lekip Bazar Brothers ti ouver skor ler ki sant Kelvin Cupidon i bat keeper Adrien dan gol Real Maldives e met Bazar Brothers devan 1-0. Lekip Real Maldives ti reponn deswit lo corner byen leve par Jerick Vidot, ki vwar Xavier, li san fot, i met boul dan gol e remet keksoz egal ant le de lekip. Sa skor ti reste ziska souflet final. Anyway, sa game premye half, merit nou ti'n gannyen kanmenm 45, selman mank misunderstanding ant goalkeeper ek defanser. Selman foutbol ki ti koumsa, lezot in come back enn lo enn. La sa game i vin kapab pour li, kapab pour nou. Selman sa bann sans osi nou gannyen, merit konte. At least mon krwar nou pa respekte draw, respekte 3 pwen, at least nou ganny 1 pwen. Nou bezwen get back ankor training, kot nou kapab fer nou ganny sa 3 pwen. At least next game, nou ava pare pour next game. Wi, parey nou konnen, Bazar pankor perdi game, nou bezwen etidye li. Prezan nou pa kapab antre an gran, steady football, pas nou boul, touzour tanporize ek li. Apre nou santi pour dir 15, 20 minit, nou kapab ali, nou sorti, nou prezan nou konmans osi nou atak li. E avek wikenn ki'n arive, sirman i annan bann aktivite sportif ki'n progranmen e nou konnen ki i annan lo progranm demen atraver fixtures. Bann aksyon sportif demen pou konmans apartir 1h30 apremidi avek karate, kot la i annan lekol Ashihara ki pou pe fer zot dernyen tournwa pour sa lannen, e bann aksyon pou deroul kot dojo Roche Caiman. Lo kote foutbol, kick-off i apartir 3h apremidi avek match ABSA Premier League ant lekip Pralinwa Light Stars ek Bel Air, match ki pou zwe dan Stad Amitie Praslin. Tandis ki 4h Stad Linite, Foresters pou fas kont Revengers, match ki ou pou kapab swiv an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot, e pour sa ou pou dan konpani Yuri Buka ek Bernard Dorasamy. Demen pou osi annan en match Championship, li pou konmans 7h diswar, e pou ant Bosco ek La Passe, match ki pou zwe touzour Stad Linite. Sa trwa match foutbol demen pou bann dernyen pour sa lannen, e bann aksyon pou repran apartir lannen prosenn. Lo kote volleyball, demen pou annan le de dernyen match group tournwa rezerve pour le kat meyer lekip fanm ek zonm premye divizyon. 6h Premium Spikers pou zwe kont Brotherhood, i pou swiv 7h30 avek lot match zonm ant Neo Brothers ek Neo Boys. Byensir, bann aksyon volleyball i deroul Palais des Sports. E se avek fixtures sports ki nou termin nou bilten pour ozordi swar. Mersi bokou pour swiv.